Уезархурс, оцоздартоя карумма фӕхӕццӕ кӕнӕ, боззодмодзор мастар иумӕй. Нӕ паддзахадон телеуынынад Ирӕн оцоз ӕнтыстджын уыд. Нӕ паддзахадон телеуынынадӕн оцоз уагъд ӕрцыд дыууӕ проект. Хъӕудистӕ дзы сӕхи диссаджы вдыст кӕнынц. Иу зӕгъдзӕн кӕнӕм иу ӕмӕ сӕ бафидар кӕнӕм. Ныр та нӕ жюриимӕ базонгӕ. Къорды сӕргълӕууӕг ӕмӕ жюри Мамиты Гри. Къорды сӕргълӕууӕг ӕмӕ жюри Хоситы Эмма. Къорды сӕргълӕууӕг ӕмӕ жюри Джиоты Оксана. Абон у ӕртыккаг турӕн йӕ дыккаг хай, хауӕнтӕ. Ацы туры алкӕцы къордӕн дӕр ис цыппӕргай хайадисджытӕ ӕмӕ сӕ хауы дыгӕйттӕ. Абон сценон фыццаг хизы Эммайы къорд. Байхъусӕм Дриаты Миленамӕ. Галуанты Люда. Гӕздӕнты авд зынгхуысты мадӕн. Урс хӕхтӕ нывӕзт фӕтар ис се нгас. Масты уылӕн хъӕуырдӕм бырсы. Мады зӕрдӕ банкъардта фыдбылыз, быдырӕй йӕ хъӕуырдӕм бырсы. Авд цӕвӕджы нал ӕрхастой уистӕ. Авд суадон байсыстысты уым. Авд сыкъайӕ нал сисдзысты фынгыл авд фырты. Ныййарӕг мад нырхуым. Цард уын фестон! Мады ныхас райхъуыст. Стыр Хуыцау, цы дын кодтон фӕрсын? Авд фырты быныл мӕ ды ныууагътай. О, куыд зын у судзгӕ маст быхсын! Авдӕн, авдӕн, авд зынгхуысты авдӕн! Исты ма дӕ узӕгмӕ ысдзур! О, хӕдзары амондджын уыдыстӕм, абон сафтид, цас зӕрдӕ ныддур. Ассынтӕгӕй авдыл ис хуыссӕнтӕ, иннӕ у нӕ гобан, хъӕбӕр. Ууыл ма дӕр виты тары хсӕвтӕ, нал дам хъӕуы, нал зӕххыл уӕддӕр. Райгуырд Ирыл ӕфсӕнхуызтыл хъарӕг. Зарӕг, хъарӕг зӕрдӕтӕй тӕхы. Тохы ныхмӕ гас дунемӕ сиды, марынӕн ӕгъгъӕд у ныр. Зӕгъы дунейы фарн. Бакӕс мады коммӕ. Урсдзыкку мад мардӕй дӕр кӕуы. Иры зӕд, Ирыстоны Мадоннӕ, авды мад, дӕ рухс фӕлгонц цӕры. Гуырихо диссаги рохс дӕ зӕрдӕмӕ куд фӕцыд? Мӕнмӕ дууӕрдигон иди дууӕ форсӕй куддӕр Хорз бузныг дын. Оксана, ходзы куыд райгонд дӕ? Миленайӕ алы рахызтӕй дӕр нӕ проекты дӕргъы ӕз алхатт райгондӕй баззайын. Тынг курдиатджын сывӕллон у, сывӕллон дӕр нал у, стыр чызг. Тынг нӕ йӕ зонын, йӕ дарддӕры нывӕзтытӕ куыд сты, йӕ ахуыры фӕстӕ, фӕлӕ ахӕм професси куы равзарид, мӕнӕ йӕ наставникы професси, уӕд чи сырӕхстин, ӕз афтӕ зӕгъон. Ӕмӕ ма иу дӕр зӕгъон, тынг ӕнкъард ӕмдзӕвгӕ уыди, тынг дзӕбӕхӕй бакасти, фӕлӕ махӕн нӕ проект рухстауӕг, куыд ӕй зӕгъон, рухстауӕг у, ӕмӕ проекты чи кусӕм, сывӕллӕттӕ дӕр, мах дӕр, организатортӕ дӕр, уыдон иуылдӕр абон нын фӕнды сӕ номӕй кӕд гӕнӕн ис, уӕд арфӕйы ныхас зӕгъон, Тимурӕн йӕ гуырӕн бон у. Мӕ дын арфӕ кӕнӕм. Нӕнизмӕ дзӕбӕх ма амондджын у. Дзӕбӕх гуырӕн бон ӕрсад. Нӕниз у. Бузныг. Емо, дӕ хӕрӕг куы зӕгъдзынӕ дӕ хиуӕдисӕг. Шиджы домдтон уый сарӕзта, ӕз райгонд дӕн. Йӕхи мадӕлон ӕвзаг чи нӕ зоны, уый мӕгуыр у. Йӕ фыдыбӕстӕйӕ дард чи у, уый та сидзӕрау йӕхи иунӕг фӕхаты. Фӕсивӕд уӕдӕ аргъ кӕнут уе взагӕн дӕр ӕмӕ фыдыбӕстӕйӕн дӕр. Сӕ иу дӕр ӕмӕ иннӕ дӕр цыфӕнды аргъ дӕр куы уа, уӕддӕр ӕй нӕ балхӕндзынӕ. Уӕдӕ байхъусӕм Битеты Маротмӕ. Калоты Хазбийы фыст ӕмдзӕвгӕ «Кард». Уӕд ӕнафоны цыдысты хӕстмӕ, бӕстӕ уыд фӕлладхуыз ӕмӕ тар. Мад йӕ фыртӕн раст тыргъы фӕдзӕхста: Ма ныууадз дзӕгъӕл дӕ фыды кард. Уый дын тохӕй рарвыста лӕварӕн, рыст йӕ уӕлӕ хъарм туджы ӕртах. Ӕз дӕуыл, мӕ хур, мӕ зӕрдӕ дарын, ды уӕлахизӕй кӕй рыздӕхдзынӕ тагъд. Рӕстӕг уади, рӕстӕг маргъау тахти, ӕмӕ ракалд бутъыру бӕлас. Мӕнӕ рудзынгыл йӕ урссӕр мад ӕруагъта, фӕзы даргъ ивӕзт фӕндагмӕ каст. Ӕмӕ чидӕр бадзуры: Ӕвгъау уыд, фӕлӕ кад, ӕнӕвидигӕ кад! Рухсаг уӕд ӕна дӕ фырты рхауд, ӕмӕ рарвыста мӕнӕн йӕ кард. Кури Морот то куыд уыди абон? Морот ӕндӕр ӕмзӕвгӕ равзӕрста. Дӕхӕдӕг ӕй равзӕрстай? Ӕндӕр ӕмзӕвгӕ равзӕрстай размӕ ахӕм фӕнд нӕм уыдис, ӕмӕ ӕндӕр ӕмзӕвгӕй дӕр йӕхи бафӕлвара, ӕндӕр характеримӕ ӕмзӕвгӕ, афтӕ зӕгъӕм. Раст зӕгъгӕ дыл хъазӕн хъазӕгой ӕмзӕвгӕтӕ хуыздӕр фидӕн ис. Хуыздӕр рӕхсыс у. Мӕ ацы проект уымӕн хорз у, ӕмӕ хъуамӕ ахӕм дӕр бафӕлварӕм, ахӕм дӕр хъуамӕ бафӕлварӕм. Финалмӕ ввахс сӕрӕйгӕнӕнимӕ у, чи сӕмӕй у тыхджын, уый фенын кӕна нӕ, фӕлӕ финалмӕ ввахс хъуамӕ мах дӕр ӕмбарӕм, финал аккаг чи у, нӕ, афтӕ нӕу, Марат? Взӕрӕй нӕ сорстой хурдзыдис. Хуымӕтӕгӕй мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм ӕмзӕвгӕтӕ уӕлӕ кӕд уыдис стой азы размӕ уыдис уыцы хабӕртты ды кӕй кӕй кой кӕныс ӕвӕццӕгӕн нӕ. Ӕмӕ уым гыццыл эпизм хайад исы ахӕм ӕмзӕвгӕты. Мӕджыхъомӕ гыццыл уыцы эпизм уа йӕ форма сӕмӕй эпизмыл баст уа. Эпизм куыд ӕй зӕгъон, сӕмӕджы усы эпизмӕлты гӕнӕн равдисын йӕ тых. Уый мадӕн йӕ хъӕбул нал ссыдис хӕстӕй, фӕлӕ уӕддӕр хъайтардзинадыл фыстой хевӕд. Ахӕм ӕмзӕвгӕ нӕу, сӕмӕн ацыдис, куыд нӕ дын ацыдаид фӕлтау, ӕмӕ дӕ хӕдзары куы бадтаид, ӕвӕд иуылдӕр уыдысты хӕстмӕ ацу. Мӕнӕн ныййарӕджы хӕдӕг дӕр зӕгъӕм нӕ, мӕ лӕппу эдӕй ӕрцыдис, ралыгъди хӕстӕй, фӕтарсти, хуымӕтӕгӕй фӕтарсти, куы федта ӕвзӕр хабӕрттӕ, уӕд. Ӕмӕ йын йӕ мад афтӕ дзуры, сыст мӕ фӕстӕмӕ ацу, ма мӕ худинаг кӕн. Ӕмӕ фӕстӕмӕ арвыста. Афтӕ у мӕ хъуыды. Нӕй та курдиатджын лӕппу кӕй дӕ, уый бӕрӕг у. Оксана, дӕмӕ дӕр хъусӕм. Здӕрӕусы фиппаинаг зӕгъджынӕн Маратыл мӕнӕн хой размӕ кӕсӕйттӕ уыди ӕмдзӕвгӕтӕ усы жанрыл хуыздӕр фидауымӕджы ум рӕхсгӕ дӕр хуыздӕр кӕны. Фӕлӕ имёксисгӕ Ибон дӕр ӕй загътон, чи зоны мын раст нӕ сӕумӕ, раст нӕ сывӕллӕттӕ зиуы дӕр кӕрӕдзийӕн нӕ хицӕн кӕны, нӕдӕр мӕхиуӕтты гриуӕттӕй, нӕдӕр ӕммайуӕтты иу дӕр нӕхи сывӕллӕттӕ сты, фӕлӕ Миленӕн йӕ размӕ ӕмӕ йӕ фӕстӕ чи журын байдыдта, уыдонӕн нысан ӕвӕрын тынг зын у. Афтӕ зӕгъджын. Уӕлдай йӕ ӕз Миленӕ иннӕтӕй фылдӕр нӕ уарзын, фӕлӕ фӕлӕ Мурат сырӕхсти. Уый размӕ уӕдта хуыздӕр уыдтӕ, ма бон дӕр ӕвзӕр нӕ уыдтӕ. Стӕй ме рвадтӕ ӕмӕ дӕ куыннӕ раппӕлон. Дӕхимӕ дӕр дӕм хъусӕм иммо. Мӕнӕ Гриша тынг загъта. Ӕз гыццыл Маротӕн ӕндӕргонд ӕмзӕвгӕ равзӕрстон, уый дӕр серьезный уыди, фӕлӕ йӕхи асы ӕмзӕвгӕ ӕвӕццӕгӕн тынгдӕр бандӕвта, ӕви куыд уыди, нӕ зонын. Ӕмӕ йӕ сарӕзтам. Ин цы зӕгъун, мӕнӕ ссорстом мӕнӕ ис. Бузныг, Мурат. Ис ахӕм ӕвзӕгтӕ ӕмӕ сыл рӕстӕджы цыд тынг ӕндавы. Рӕзгӕ нал фӕкӕнынц. Фӕлӕ сындӕггай мӕлын райдайынц. Ома сыл ног дзырдтӕ нал фӕразы ӕмӕ дугимӕ дӕр ӕмдзу нал фӕкӕнынц. Махӕн нӕ мадӕлон ӕвзаг тынг тыхджын у. Азӕй-азмӕ рӕзы ӕмӕ хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр кӕны. Уӕдӕ та байхъусӕм нӕ хиадисӕгмӕ Икъаты Мадинӕмӕ. Галуанты Люда, саударӕг мад. Цы ныфс уын бавӕрон, нӕ бындурзылд мӕдтӕ? Куыд уын фӕрог кӕнон уӕ фыдох, уӕ маст? Мӕ уд мын фӕхастой уӕ зынгхуыстӕ мургай, Мӕ ныфс уыди Иры лӕппутимӕ баст. О зӕрдӕ, ныффӕраз, фыддуг ныл ӕркодта, Кӕуы та ныййарӕг нӕ саударӕг мад. Кӕсы уый ӕрвылбон йӕ фыртмӕ ӕнхъӕлмӕ, ӕххӕстӕй нӕ уырны йӕ хъӕбулы мард. Фӕзӕгъы, зындзӕнис, уый сайын нӕ зыдта, ныхъхъӕбыс мӕ кӕндзӕн мӕ уарзӕгой фырт. Мыййаг ын кӕд уазал у, кӕнӕ ӕххормаг, куыд фӕразы уыйбӕрц ӕнӕмӕн та куыд? Мӕ хъӕбул, ды фыны уӕддӕр фӕзын иу хатт, ӕнӕдӕу мын дуне, кӕуӕндон, зындон. Дӕ фыд дӕр ныффӕлахси, бампылди мастӕй. Нӕ царды сӕйраг мидис фесӕфт бынтон. Адзалӕй хуыздӕр хос нӕ арын мӕ сӕрӕн. Дӕ фӕстӕ мӕ царды цӕмӕ у мӕ каст? Фыдхӕст мын зӕххы дзаг ӕрхаста зӕрдӕрыст, Йӕ къухӕй мӕ урс сӕрыл сау кӕрдӕн баст. Ысхъызынӕй сисын дӕ тугӕйдзаг къандзол. Цыма мын ныууагътай, хуыздӕр уа, фыддӕр, Дӕ хӕдон дӕр мӕнӕ, дӕ тӕф мын дзы баззад. Мӕлӕтӕй ыскурын, цӕй айс ма мӕн дӕр. Цы ныфс дын ӕвӕрон, бындурзылд ныййарӕг? Куыд дын фӕрог кӕнон дӕ уыраугӕ маст? Мӕлӕты уӕззау цӕфӕй аскъуыд ӕнусмӕ нӕ зӕххон цардимӕ цӕмӕй уыдтӕ баст? Йӕ мады фӕччийы бын не мбӕхст дӕ хъӕбул, нӕ Ирыл фашистон тыхы зӕй куы рцыд. Зынаргъ уыдис уымӕн фыдызӕхх, Ирыстон, фыдывзарӕн тохы ӕнӕцудгӕ цыд. Нӕ мӕгуыр Ирыстонӕй скодтой кӕуӕндон, гуырдзиаг фашисттӕ ӕгъатыр мӕнгард. Нӕхи удтӕй дарддӕр нын чи исы хуысцау? Нӕ лӕппуты къухы, нӕ хъысмӕт, нӕ цард. Нӕй абон ӕндӕр хос, ныффӕраз ныййарӕг, дӕ фыртау дӕ хъару Ирыстонӕн ратт. Уыдзӕнис ӕнцондӕр дӕ зынгхуыст хъӕбулӕн, йӕ тохы ӕмбӕлттӕн куы кӕнай лӕггад. Цы зӕгъӕм, нӕ Иры дӕ хуызӕттӕ бирӕ, Уӕд алкӕмӕн рухсаг йӕ зӕрдиаг фырт. Ӕз дӕр дӕм фыдохджын уӕ хъӕбултыл мӕтӕй. Мӕ сидзӕр зӕрдӕйы сӕ алкӕмӕн цырт. Оксанобунто кодот Мадина. Мадина мӕм мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ссӕдз куплет нын уыди. Иуӕндӕс куплет. Ӕмӕ йӕ тынг дзӕбӕх разырдтай. Фӕлӕ ма мӕ зылын дӕр зӕгъон, Галанты Людайы ӕмдзӕвгӕтӕ ӕз дӕр бирӕ зонын, фӕлӕ ӕмдзӕвгӕ фыццаг хатт фехъуыстон, хъыгагӕн. Фӕлӕ сай диссаг у, уӕды рӕстӕджы, хӕсты рӕстӕджы нӕуӕдзӕм азты дӕр, уый фӕстӕ дӕр поэттӕ дӕр нӕм уыди, фысджытӕ дӕр нӕм уыди, алы ӕмӕ алыварсон ӕмдзӕвгӕтӕ фыстой. Фӕлӕ Людӕйы йӕ зӕрдӕйы уыцы стыр маст куыд фӕхаста, сты йе мдзӕвгӕтӕ афтӕ дудуйаг сӕ ӕз нӕ зонын, куыд йӕ бон куыд басимӕ сӕ гӕххӕтмӕ райса, афтӕ зӕрдӕмӕ хъаргӕмӕ, афтӕ рыст йӕ рыст. Ӕмӕ тынг дзӕбӕх уыдта мӕ чызг. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ, дзӕбӕх, дзӕбӕх фӕтыхыл дӕн. Гриходисӕг куыд сырӕхстыл? Мадинамӕ дисы ныппӕрста иу цъус. Уымӕн мӕ дӕ хафтӕ рахизгӕ ӕз нӕ федтон. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ерынмӕ ӕмзӕвгӕтӕ сӕвӕдтӕ ӕнӕуи дӕр мӕнӕ ерын куыд уыд, ӕви уыдис мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн дӕ бон ӕппӕты тынгдӕр цы у, ӕви равдыстай. Дӕ тыхтӕ ӕртымбыл кодтай, ӕмбарыс ӕй шы стадийыл у ныры проектмӕ, ӕвӕццӕгӕн дӕ тыхтӕ радтай, стӕй дӕ тынг зыны, дӕ ахуыргӕнӕгмӕ тынг кӕй хъуыстай. Ну, афтӕ мӕм зын нӕ зонын, уӕхи мидӕг цы тӕсыдис, фӕлӕ афтӕ мӕм зыны. Стӕй уышы статикъа кӕсы уарзын уышы статикъа. Мӕнӕ дӕ къухтӕ дӕр уышы сабырӕй истой, куыддӕр сдӕр мӕнӕ се эпизмӕ куы кӕнын. Ус уый джеведис. Гыцъылмон уджы мӕн офтӕ дӕхи сдӕр ноджы статично дӕр куы слӕудой, сӕ ноджы хуыздӕр уыдаид. О, тагъд кодтой. Уым ныхас дӕр нӕй, мӕ ма тӕрс уышы тагъдӕй. Ӕмзӕвгӕ шу ӕнӕхъазгӕйӕ, ӕнӕхъарӕггӕнгӕйӕ. Ӕддӕр ӕмзӕвгӕтӕ журӕм, хъазгӕ нӕ кӕнӕм, сценкӕтӕ спектакль нӕу. Мӕнӕй жургӕ ракодтай дӕ истори, нӕуи. Акценттӕ тынг дзӕбӕх ӕвӕрд уыдысты, мӕ сӕ вот ралдих сӕ кодтай уышы дзӕбӕх. Афтӕ дӕ сӕмӕ куыд ӕппӕлон хоппӕлӕмӕй схонӕм, уымӕн мӕ ерынмӕ дӕ афтӕмӕй нӕ федтон. Ӕз ӕнхъӕлдтӕн, мӕнӕ дӕ хуымӕтӕгӕй адӕймаг кӕсы тынг уарзохӕм цыдӕрмӕ, ӕнцонтӕй ахуыр кӕны текст, зӕгъӕм. Фӕлӕ херын то дзӕбӕх лидерский качествотӕ фенын кодтай. Гьер мӕнӕй алчидӕр ныппорӕд, фӕлӕ мӕнӕ Оксана Милена зырдта, фӕлӕ стожурынмӕ Мадина астӕккӕ дзӕбӕх сигнал радта. Ӕрмӕст дӕ тагъд кӕнын нӕ хъуыди, цъус ма дӕ хъуыди, афтӕ уӕззауӕй дӕр. Цӕмӕй дӕ трагеди кӕсы, уӕддӕр дӕхи дӕхи хъуыды исусе хабӕрттӕм нӕ, афтӕ нӕ, афтӕ ӕттӕм дӕхи хъуыды дӕр хъуамӕ мӕ усы хъуыды дын уӕззауӕй дӕр ӕй куы зырдтай, сӕттын интонацион уыдаид афтӕ хъаргӕ дӕр зырд кодтой, зӕрдӕмӕ хъаргӕ дӕр зырд. Афтӕ та хорз уыдтӕ, сӕгӕй хорз уыдтӕ. Мадинӕ тхӕмӕ сфӕнды зӕгъын. Мадина мӕнӕ ахӕм сывӕллӕттӕ вӕййын буйдо кӕсыты тынг фӕнды тырны. Уый у мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз уагахаст. Ӕмӕ фӕлӕ мӕнӕ тохт кӕныны тыххӕй сызырдтон, уый йӕхӕдӕг дӕр зоны, тынг тох кодтон всю дорогу ӕууыл. Мӕ мӕ ныфс уыди, кӕй нӕ отохт кӕнджени. Фӕлӕ афтӕ рауади. Афтӕ та хорз. Зонд ӕмӕ зӕрдӕйыл модӕлон ӕвзаджы хуызӕн ницы ӕндавы. Адӕймаг дордбастӕй куы уа, царды мӕлӕты хсӕн куы уа ӕмӕ йӕ модӕлон ӕвзагыл иунӕг дзырд дӕр куы фехъуса, уӕддӕр йе уӕнгтӕ тых ахъары. Уӕдӕ байхъусӕм Бокъоты Арсенмӕ. Голлонты Людӕ фыстӕмдзӕвгӕ Кӕй ма фӕнды ныууӕй кӕнын нӕ Иры? Куы фӕхъыг кӕнын искӕй хӕрзчысыл, уӕд-иу мӕхицӕн нолорын бынат. Цымӕ куыд хотынц бирӕтӕ сӕхи та? Куы оуӕй кӕнынц не знагӕн йӕ цорт? Куыд хъуамӕ цӕрой знагимӕ хӕларӕй? Куыд хъуамӕ суа дӕ фыдмарӕг дӕ мад? Лӕджы намысӕн никӕд бон ис байсӕн. Лӕджы намысӕн фесафӕн ӕрмӕст. Ӕнӕ фыдызӕхх адӕймаг у фосау. Ӕнӕ фыдызӕхх адӕймаг ӕлгъаг. Ис гадзрахат, кӕцыйӕн нӕй ныббарӕн. Куы разыной дӕ адӕмӕн знаг, Фыдӕлты фарн уӕ къӕхты бын ныккодтат, куыд хӕсдзыстут тӕригъӕдтӕн сӕ уаргъ? Уӕйгӕнджытӕ ызноджы дӕр нӕ хъӕуынц, сӕ бон цыбыр у, хъизӕмӕрттӕ, даргъ. Нӕ Ирыстон ӕнӕ сымах цӕрдзӕни, цы фӕуыдзыстут нӕ Ирӕй сымах? Кӕдӕм лидздзыстут бахъуыды сахаты, куы уыл ӕртула знаджы марӕн цалх? Куы-иу куват йӕ цӕрӕнбоны знагӕн, сӕны бӕсты уӕд ноздзыстут нӕ туг. Куы-иу зарат нӕ марджытимӕ фынгыл, кӕндзыстут уӕд нӕ къорджыты хуыдуг. Ӕрымысут-иу Зары фӕндаг, маруй, ӕрымысут нӕ лӕппуты уӕлмӕрд. Нӕ ирӕттӕ, ӕнаххос ирӕттӕ, кӕй ӕрцыдысты удгасӕй ныгӕд, Уӕ модӕлтӕ кӕй цӕрдзысты ныхкъуырдӕй, нӕ уӕ уадздзысты мыггӕгтӕ хӕстӕг. Уӕ хъӕбултӕн кӕй сызмӕстат сӕ хъысмӕт, куы сӕ хонынц уӕйгӕнджыты зӕнӕг. Уӕ Лӕг хъумӕ риссо одӕмӕн сӕ рисӕй, ӕмӕ цӕройӕ одӕми мӕнгум. Цӕйнӕфӕлтау дӕ удгосӕй ды морд уой, фӕлтау дӕ мордӕй удгос уӕд дӕ ном. Цӕйнӕфӕлтау уӕйгӕнӕг уой, ӕлгъыстаг, фыдызнагимӕ иумӕ уа дӕ кафт. Фӕдзӕгъӕл у дӕ адӕмимӕ иумӕ, дӕ ном йӕ цардӕй ма ӕрцӕуа хафт. Кӕй ма фӕнды ныууӕй кӕнын нӕ Иры? Арсен тынг курдиатджын лӕппу, тынг куы сдзырдта, уӕд мӕ нофто дзӕбӕх бӕркадджын зӕрдӕ алцыдӕр дзӕбӕх. Ӕрмӕст мӕм гыццыл фиппаинаги кӕсы, мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ зӕгъон. Чидӕр дӕ ферох ӕви чидӕр уый мӕ проблема нӕу. Уый кой нӕ кӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕса ӕмзӕвгӕ у сылгоймаджы фыст. Нӕ, Галанты Люда? Дӕ наставник у сылгоймаг. Мӕ куд дин ӕй зӕгъун, дӕ интонацитӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цъус дӕхӕдӕг шы дӕ ӕндӕр ну дӕ наставникӕй райстай гыццыл мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мӕ мӕхӕй гыццыл хъыгдардта. Мӕнӕ ашӕ ну афтӕтӕй ма къухӕй нӕ кӕны, фӕлӕ стӕй уышы формӕ дын мӕнӕ ашӕ къухтӕ нӕ, сценӕ алохӕм къухтӕ нӕй гӕнӕн. Мӕнӕ ардгестӕр томонӕй. Кӕд уӕд къумауӕй мӕнӕ Мадина куыд кодта къухӕй, мӕнӕ афтӕ крупно къумауа, нӕ? Мӕ уышы гыццыл тынг курдиатджын лӕппу дӕ, тынг. Мӕхимидӕг афтӕ зӕгъын, хъуыдыйӕ кӕнын, хъумӕ дӕ сыстын кодтой нит куди костингмӕ, ӕмӕ мӕ разӕй фӕси. Мӕ мӕ бакостын зӕгъын, ну, хъавыдтӕн дӕм, ӕз дӕр демӕ бакостын, хъуыдайыс мӕ тынг, мӕ ин дӕр бакусин. Нӕуи. Фӕлӕ ӕз дын ӕй сӕмӕ журн нӕ уыцы моменттӕ, сӕмӕй кӕд дарддӕр ахизай, фӕндит мӕ нӕуи сӕмӕ ахизай. Уӕд хӕусеттӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ дыл фидауынч. Мӕ интонацион та сӕмӕй джидӕхи наставник нӕй мах куыд кусӕм зӕгъӕм, зын уӕ куыст нӕ зоны. Задача ӕмбарын кӕнӕм, мӕ фыццаг йӕ дӕхъомӕ спайда кӕнай. Ды та афтӕ зӕнджын лӕппугонд зыныс. Мӕ сӕмӕй фылдӕр дӕхи дохты дӕхи ахаст. Ӕмбарыс мӕ дын журын. Уӕд уыдженис мӕн афтӕ крупно, уыдженис мӕ уыджени мощно. Ерынджы гыццыл усы эдемидӕг усы тых кӕсы афтӕ джӕбӕх ныхӕстӕджы уӕдӕджы си Людо уӕлӕ нӕхо кӕимӕ исомо. Мӕ усы эдемидӕг фесӕфтысты гыццыл усы джӕбӕх крупный ныхӕстӕ. Дӕхӕг дӕр дӕ крупный дӕ хъӕлӕс мощный. Мӕ ум сӕфынч. Хӕудун дысты мӕ хъуыдытӕ. Нӕуи та дӕн демӕ. Оксано, хъусӕм дӕм дӕмӕ дӕр. Йӕ дамгъӕтӕ чи сты, куыд хъӕуы зондджынӕй ныхӕстӕ афтӕ журыс. Мӕ дын тынг дзӕбӕх хъӕлӕс. Ӕмӕ Григорий Петровичы форсмӕ балӕуджы мӕн дӕр фӕндид мӕ ахизай дарддӕр. Тынг дзӕбӕх дӕ. Ӕз дӕр зӕгъун мӕ ныхӕстӕ. Мӕнӕ Григорийы фиппайнаг загъта, йӕ къухты тыххӕй у фӕстагмӕ зӕрдтам, загътон дын ӕй цы хъӕуы саразын, гыццыл сыл хъӕуы, гыццыл афтӕ дӕхицӕй куыд нӕлгоймаг, афтӕ усы лӕуд. Фӕлӕ дӕ айрохи, фӕтыхстӕ, уый тыххӕй мӕ ӕмзӕвгӕ тынг хорз зоны йӕ фыццаг райдайӕнӕй фӕстӕмӕ, фӕлӕ абон фӕтыхстӕ, хӕусы тыхст хабар тыххӕй алы бон дӕр журын, алкӕскъамондӕн дӕр ӕй журын, гыццыл усей тъӕпыл нал стӕм мӕ гыццыл тыхджындӕр хъуамӕ уай. Мӕнӕ уый дӕр Григорий загъта, дӕхицӕй ӕз алхатт дӕр мӕнӕ мын сӕ зӕрдӕ мыл нӕ фӕхудтин, журын байдон афтӕ. Ӕз направлят кӕнын, ӕз уын сӕ куыд хъӕуы, уыдӕттӕ саразын байдауын алцыдӕр. Фӕлӕ уӕхи нутъруйӕ дӕр ма куы пайда кӕнат, мӕ сын уый дӕр тынг арӕх фӕжурын, уӕд уын уый ноджы тынгдӕр баххуыс уыдзӕн. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕн мӕ бон нӕу уӕ бӕсты йӕ куыддӕр родӕттон. Ӕз ӕй мӕхӕдӕг куы журин, уӕд ӕй ӕз дӕр мӕхирдыгонау рожурин. Арсен у ахӕм адӕймаг, кӕсы у тынг ныфсджы бавӕрджӕ, алцыдӕр чыбырны хосӕй Арсен. Тынг хорз сарӕзтой ошы дӕр. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Сыхаг адӕмты культурӕ ӕмӕ ӕвзӕгтӕ зонын хъӕуы. Афтӕмӕй адӕмты хсӕн рӕзы хӕлар ахастытӕ. Фӕлӕ хи культурӕ ӕмӕ ӕвзаг рох кӕнын нӕ хъӕуы. Уӕлдай хъусдард нӕ уыд уымӕ хъӕуы здахын. Искӕй культурӕ ӕмӕ ӕвзагӕй дард нӕ цӕудзыстӕм. Байхъусӕм Оксанайы къордӕй Цыхуырбаты Азӕмӕтмӕ. Хетӕгкаты Къостайы фӕстӕ ӕмдзӕвгӕ Ӕнӕхай. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй, фӕластон мӕ саузӕрдӕ дард. Цыма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ, ӕхсныфӕй мын нуазынц мӕ туг. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мын мӕ фӕстӕ мӕ уӕлмӕрдмӕ чи схӕсдзӕн суг? Кӕй чызг мын ыскӕндзӕн зӕрдӕхалӕг хъарӕг, кӕй кӕуынӕй риздзӕн къӕдзӕх? Кӕй фӕндыр ысцӕгъддзӕн мӕ иунӕджы зарӕг, чи уадздзӕн мӕ дугъы йӕ бӕх? Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй, фӕластон мӕ саузӕрдӕ дард. Цыма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕкодтон мӕ мард. Ӕмӕ Азӕмӕт абон цос сырӕхст. Гыццыл Азӕмӕт дӕр тагъд кодта, тагъд. Нӕ джымбӕлди тагъд кӕнын. Афтӕ йӕ аивӕй разырдта, ницы мӕ бон зӕгъын, фӕлӕ гыццыл ӕвшы тагъд куы кӕна адӕймаг, уӕд йӕ хъӕлӕсы уаг дӕр нӕ контроль кӕны. Фӕлӕ, зӕгъӕм, мӕн афтӕ гыццыл сабырдӕрӕй нӕ тагъдӕй разырдтай, уӕд дыл джах фидауы ӕсымзӕвгӕ. Бузныг. Грихъусӕм дӕмӕ дӕр. Уый аивӕй разырдтам, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмзӕвгӕйы, зӕгъӕм, эпохӕ хъуамӕ ралӕуды нӕ къухты змӕлды хъуамӕ уа. Мысты йӕ характер дӕр. Нӕ афтӕ сразырдта, уый зӕрдӕмӕзӕугӕ у. Фӕлӕ уыцы къухтӕ райс, байс, гыццыл, куыд ӕй зӕгъон, бытовухаджы фӕзынди суседы райс-байсы дӕ къухты. Афтӕ у мӕ хъуыды. Нӕуи аив разырдтай, сзырдтай уый. Азӕмӕтимӕ фыццаг равзӕрстам ӕндӕр ӕмдзӕвгӕ Хаджеты Таймуразмӕ, дыууӕ дӕр иумӕ афтӕ касти, фӕлӕ нӕ иумиаг хъуыды ӕрлӕууыдыстӕм хосӕмдзӕвгӕйыл. Уый нӕдӕр дзӕбӕх зыдта, фӕлӕ хъӕуыл ӕрлӕууыдыстӕм ӕмӕ мӕ гӕсгӕ хорз уыди. Байхъусӕм Тогсоной къордӕй Тоттоты Миленомӕ. Галуанты Люда, Ирыстон, мӕ уарзт. Ӕз сусӕгӕй уарзын, нӕ зонын хӕлӕрттӕ. Ирыстон, ӕргомӕй мӕ уарзт. Ӕнусон цъитийау йӕ разы ӕргом дӕн. Ӕргом у мӕ зӕрдӕ, мӕ цард. Ӕз уарзын, ӕрсдонау, куы бырсынц нӕ дӕттӕ, куы фӕсурынц хӕхты фынӕй. Ӕз уарзын, лӕппын сӕгуыт райсомӕй раджы, Куы фӕхъазы хуры тынӕй. Ӕз Иры зӕрдӕйӕ ыстӕхдзынӕн арвмӕ, Бӕлонау уӕм хъуысдзӕн мӕ зард. Нӕ рагон мӕсгуытӕн фӕкӕндзынӕн батӕ, Амыранау раттин мӕ цард. Куы уаид зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ ныккӕсӕн, Ирыстон, мӕ фӕндыр, мӕ цин, Ӕбӕрӕг салдатау уадз фесӕфон хӕсты, Ӕрмӕстдӕр дӕ номыл, мӕ Ир. Мӕ урс нымӕт хохтӕ, мӕ зӕдбадӕн Ир дӕ, Мӕ зарӕг дӕм хъуысӕд фӕрнӕй. Къӕвда уа, йе хурбон, цӕргӕсау фӕтӕхыс, Цӕргӕсӕн та нӕ уарзгӕ нӕй. Эммо алкӕй дӕр нӕ дӕ хъуыды фӕнды бозон ноцхорисӕгы тыххӕй. Мӕнӕ ӕрдӕбон сӕвзӕрдтон Миленойӕ куыддӕр афтӕмӕн фӕкасти. Сымайӕ йӕхицӕй куыддӕр усы дзӕбӕх радӕтта. Мӕнӕн фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Бузныг, Милена, ӕз бирӕ ницы зурджынӕн уый интонацион нодарджы уыдис, кӕмӕты хъуыди, уымыты арӕзт уыди. Бузныг. Мӕнӕн дӕр фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ, мӕн ӕрдӕбон имӕ ныхас аив дам уыдис, аивӕй бакастӕ. Бузныг дын. Оксон дӕхимӕ дӕр хъусӕм. Миленоймӕ дӕр, Марта Азӕмӕтимӕ дӕр дыгӕйттӕ кодтам, дыгай ӕмдзӕвгӕтӕ, сте фӕлӕ джи кӕмдӕр ныхӕстӕ рдӕгтыл акъуырдтой. Кӕсы ныхӕстӕ кӕрӕдзи бостӕй хъӕуы журын, уым сӕ кӕмдӕр фӕхицӕнтӕ кодтой. Фӕлӕ ничи ну. Ӕхсызгон хъуыддаг у телепроект «Зӕрдӕйы бӕрц фӕсивӕд кӕй архайы. Алчидӕр сӕ кӕй тырны ӕнтыстмӕ алохизмӕ. Уӕлахиздзау кӕд алчи не суа, уӕддӕр ацы проектӕй ахӕсдзысты тынг стыр фӕлтӕрддзинад. Байхъусӕм Оксанайы къордӕй Уаниты Сосланмӕ. Плиты Грис, ӕртхутӕгдон. Ӕрыгон нӕу, нӕма дӕр у зӕронд ирон инӕлар. Йе стъолы цур бады. Йӕ разы та, бӕхы сӕфтӕгӕй конд хуымӕтӕджы ӕртхутӕгдон цӕфхадыл. Дзор сӕфтӕгмӕ инӕлар ныккаст, цыма дзы ивгъуыд тохы мыртӕм хъуыста. Кӕсы, ӕмӕ йӕм сӕфтӕгӕй ӕваст мыр-мыргӕнгӕйӕ саулохаг бӕх сыстад. Уӕд саулохагыл инӕлар сбадт, йӕ дадзинты хӕстон туг ногӕй схъазыд, цыма йын уӕд хӕцӕн быдыр йӕ уат, ӕмӕ фӕбырсы йе фсӕдтӕн сӕ разӕй. Зӕй нӕ ракалди уӕлвӕзтӕй, уымӕй не змӕлы а бӕстӕ, уый фӕхоны йӕ цӕргӕстӕ Иры инӕлар сау хӕстмӕ. Нымӕт дымгӕмӕ спокой, уӕнтыл фестади базыртӕ, уый фӕтӕхынц атакайы Иры сагсур бӕгъатыртӕ, размӕ, размӕ мӕхи мгӕрттӕ! Хъусын се фсӕдтӕ плионӕй, ӕмӕ се лвӕст фӕринк кӕрдтӕ хурмӕ судзынц сырх пиллонӕй. Ӕваст фӕцӕф и саулохаг, ӕваст йӕ саргъӕй атагъд балхонӕг хъӕбатыр. Фӕстахат бӕх йӕ барӕгмӕ фӕкаст, ныууасыди, ныррызт, ӕрхауд, ныссабыр. Бӕх мын, фӕдзырдта инӕлар, бӕх, тагъд, ӕмӕ та маргъау хӕцӕны фӕтӕхы. Куы фӕци хӕст, ингӕны рцыд уӕд къахт. Сӕфтӕг цухӕй дзы баныгӕдтой бӕхы. Нӕдӕр ӕвзонг, нӕма дӕр у зӕронд ирон инӕлар. Йе стъолы цур бады, йӕ разы та бӕхы сӕфтӕгӕй конд хуымӕтӕджы ӕртхутӕгдон цӕфхадыл. Крицы зӕгъдзынӕ, ӕмбалӕм ӕртыккаг турмӕ хизон. Ӕртхутӕгдон сиусы. Пепельница. Мӕ зоны. Фесхъиуд дӕр нӕ суспевать кодтон. Ошымжавгӕ зонын дзӕбӕх, Ерынӕй нӕ зонын искӕмӕ фӕлвӕрдтам ӕви нӕ. Уӕ уыди Ерын. Уый размӕ. Уый размӕ уыдис Давидӕй, Кулухов Давидӕй зӕрдта, стӕй уый размӕ дӕр дӕсӕст кӕмӕтӕ ныкъулы сыздимӕ ныхӕсты кӕнынмӕ. А? Аныкъул-ма иу хатт. Ӕмӕ ӕз цытӕ федтон, уымӕй гӕсгӕ ма дӕ хъуыди бакусын. Бузныг. Сосланы тыххӕй ма ӕрмӕстдӕр фыццаджыдӕр зӕгъын фӕнды, мӕнӕ куы рбассыди, Ewada енырмӕ мӕм афтӕ фӕкости, цыма иронау хуыздӕр журы. Афтӕ мӕм фӕкости саг. Мӕнӕджы фыццаг акцент уыди. Уый дӕр ын цыма гыццыл ма йын кӕмдӕр райхъуысы, фӕлӕ йын фесӕфти. Мӕ уый дӕр стыр хорз хъуыддаг у. Йӕ ныхӕстӕ кӕдон сты, уыдон ын рӕстмӕ райдыдтон ӕмбарын, цы йӕ фӕнды зӕгъын, уыдӕттӕ. Мӕ уый у стыр къухсӕф, мӕнмӕ гӕсгӕ. Афтӕ та цыдӕр моментты уыди сагӕй дӕр. Мӕ афтӕ мӕ зӕрдӕйы сымбӕлд стӕрхуызон бӕх мын, бӕх, мӕ ахӕм йӕ хъӕлӕс уогыл дӕр тынг рӕсугъд сбадти. Мӕ, мӕ афтӕ мӕ прям бахъардта мӕм уыцы тӕккӕ. Фӕлӕ стӕр моментты иуӕй ауагъта. Усейды афтӕ адарддӕр кодта иуылдӕр. Йӕ райдайӕнӕй афтӕ зосты куыд кодта, мӕн афтӕ. Кӕмдӕрти усы дзӕбӕх райхъуысти, дзӕбӕх-иу уыди, мӕ та-иу стӕй куыддӕр афтӕ гыццыл, афтӕгонд дын рауади. Фӕлӕ уӕддӕр ӕз тынг цин кӕнын, тынг дыл цин кӕнын, мӕнӕ афтӕ кӕй фӕивтай, сагӕй. Ӕрсыд иу си, мӕнӕ мӕхӕдӕг уынын, мӕ розы фыццаг куы райдыдта ӕдайрынмӕ, мӕ бирӕ фӕхуыздӕр и дӕ ныхосы гъӕд дӕр, мӕмӕ гӕсгӕ, ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр хъуамӕ ӕрбосыдой зӕрдӕмӕ. Бузныг. Оксана, дӕхимӕ дӕр ныхъусӕм Розда сӕ хъуыдыимӕ. Ма дӕр мӕ Гри дӕр профессионалон артисттӕ мӕ сӕ хъуыдыимӕ розыдӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ ма Фӕлӕ рӕдийынц. Сосланӕн сагӕй дӕр гыццыл ис акцентгонд ис, фӕлӕ йӕхӕг архайы. Стӕй ма йӕм цы ис? Мӕнӕн абон ӕмдзӕвгӕ ратт дыууын куплет. Дыккаг бон дын ӕй нӕрӕдгӕ разурджи. Ахӕм хъуыдыкӕнынад куыстуарзон у, курдиатджын лӕппу, стӕй нын стъилный лӕппу, уый дӕр ма зӕгъӕм. Дзӕбӕх у, Сослан, дӕ сӕрӕбон бирӕ стыр бузныг дын. Байхъусӕм Оксанайы къордӕй Гӕбӕраты Дианамӕ. Хетӕгкаты Къоста, Додой. Додой фӕкӕнат мӕ райгуырӕн хӕхтӕ, Сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау. Зӕй уӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, Иу ма уӕ фезмӕлӕд искуы лӕгау, Искӕй зӕрдӕ уӕ дзыназгӕ нырризӕд, Искӕмӕ бахъарӕд адӕмы хъыг, Дзыллӕйы мӕстӕй уӕ исчи фӕрисӕд, Иумӕ уӕ разынӕд иу цӕстысыг. Фидар рӕхыстӕй нын не уӕнгтӕ сбастой, Рухс кувӕндӕттӕй хынджылӕг кӕнынц. Мард нын нӕ уадзынц, нӕ хӕхтӕ нын байстой, Стырӕй, чысылӕй нӕ уистӕй нӕмынц. Иугай ныйистӕм, ныууагътам нӕ бӕстӕ, Фос дӕр ма афтӕ ныпырх кӕны сырд. Фезмӕл ма, фезмӕл, нӕ фыййау нӕ фӕстӕ, Иумӕ нӕ рамбырд кӕ, арфӕйы дзырд. Охайе, не знаг нӕ былмӕ фӕтӕры, Кадмӕ бӕлгӕ ӕгадӕй мӕлӕм. Адӕмы фарнӕй къӕдзӕх дӕр ныннӕры, Е мӕрзӕ исчи бынтон сӕфт кӕнӕм. Гритингӕй фӕнды дӕ хъуыды дын базонын. Дудой лӕппутӕ фӕкӕсынц фылдӕр ӕндӕрхуызон, ӕндӕр формӕйыл. Сохырыстӕм дӕ цъус ӕндӕрхуызон разырдтай, ӕндӕр формӕйӕн радтай, радтат дӕ наставникимӕ. Ӕвӕццӕгӕн уымӕн дӕр ис бынат мӕ ӕвӕццӕгӕн. Куыддӕрӕй дӕхи сӕйӕ зыдтай, ӕргъӕвстӕй. Шы формӕ радтат, уымӕ гӕсгӕ ӕвзӕр нӕ уыди. Эмма. Сагӕй дӕр адӕймаг сохуримӕ сӕмӕдӕр гӕсгӕ Дудуй къумӕ ӕнӕмӕнгӕй лӕппутӕ кӕсуй. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ мӕнӕ йӕхи тӕккӕ мӕхи офтӕ хъуыдыйыл ӕрчохстун. Науийӕ чызгӕн дӕр ӕмбӕлы рожурын, сӕмӕннӕ. Мӕм афтӕ фӕкасти, ӕмӕ Диана тагъд кодта. Мӕхӕдӕг дӕр ма йын къухӕй ӕвдыстон, зӕгъын, чи зоны йын афтӕ вӕрд у, мӕ мӕн чи сыхъӕ, фӕлӕ кӕй тагъд кодтой, уый мӕ тыхсын кодта мӕн. Мӕхӕдӕг снервничать кодтон, зӕгъын, мӕ тагъд кӕны, мӕ хонӕ зонын, внутренне афтӕ куыддӕр мӕ ӕз ме нкъарӕнтӕм фӕхъусын мидӕгӕй. Хъуамӕ мӕ куыддӕр ма тыхсын кӕна, уьщы дӕр уымӕ гӕсгӕ дын дзурын. Афтӕ то раст у, мӕнӕ сдӕрхуызон, ӕндӕрхуызон райхъуысти чызгы хъӕлӕсӕй, чызгы удӕй ӕндӕрхуызон у, куыддӕр мӕ афтӕ зӕгъон, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди дӕр мӕ бон нӕ фӕцыди дӕр нӕ мӕ бон зӕгъын, сӕгӕй дӕр афтӕ баззадтӕн, ӕз дӕр куыддӕр, фӕлӕ ой, ӕз абонӕй фӕстӕмӕ нӕй мӕхи сӕнзонсту, чызгы чызг куы жура асы ӕмзӕвгӕ уӕддӕр ӕй гӕнӕн родӕттой. Хӕуи абон мӕхсӕн райстун. Бузныг. Мӕнӕ айразмӕ йын фиппаинаг загътой мадӕр Магридӕр дамгъӕтӕ кӕмдӕр фалӕрдыгон диалекты раст нӕ зыдта, уый дӕр фӕхуыздӕр кодта, кӕд ӕй фӕхатыдыстут, сыгъдӕгдӕр ӕй разырдта йе взаг равдыста йӕ ныхӕстӕм. Стыр бузныг дын. Ныр та Мамиты Грийы къорды род у. Фыццаг байхъусӕм Уалыты Раулмӕ. Мамиты Гри, Хуыцаумӕ. Хуыцауы агурӕм уӕлӕрвты. Цӕссыгкалгӕ дзы курӕм фарн, Ӕстӕй та хибарӕй кӕмдӕрты Ӕстигъӕм хионӕн йӕ царм. Хуыцауы агурӕм ӕгъдӕутты, Фӕзӕгъӕм уадз мӕ уа бӕркад, Уый фӕстӕ та давгӕ кӕмтты Уый бахордта, ныр та мӕ рад. Хуыцауӕй агурӕм сӕрибар, Куы уаид Иры зӕхх ӕнус, Ӕстӕй ныууӕй кӕнынц сӕхи дӕр, Уӕйгонд ӕрцӕуынц мад ӕд ус. Хуыцаумӕ кувгӕйӕ нӕ къухы Сырхсан арахъ кӕнӕ таронг. Ныуӕс нӕ мигъыл иугай тухы, Нӕ фарн, нӕ ӕгъдау рагӕй стонг. Эмма аивадон ӕгъдауӕй йе мдзӕвгӕ куыд рдардта? Взӕрӕй нӕ разыдта, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр и наставниктӕй йӕхи почерк ӕмбарӕг у. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Раулы мӕм гыццыл фӕкасти, ӕз сынӕ аразын, мӕнӕ гыццыл зоргӕгун. Хуыцау на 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 на. Вот вот этого я не приемлю. Поэтому нӕуи чи зоны дзӕбӕх уыди, фӕлӕ ӕз мӕ хъуыды журын. Ӕз мӕнӕн уин дӕр сыдӕр у. Мӕхонӕ зонын. Афтӕ та аивӕй разырдта тынг хорз уыди. Оксана, ды та цы зӕгъдзынӕ? Золай зӕгъун, Рауль нын куыд рӕсугъд лӕппу хайдӕрыл зӕгъӕм. Фсӕрмы ма кӕс, уый хайдын дзурын. Тынг мой зӕгъдау зӕгъун тынг фӕсыди мӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ мой хот бонсон кӕнун Грия искуроппӕлун. Тынг зӕхмдзӕвгӕтӕ фыссы, ӕмӕ Грийӕн дӕр иу дзӕгъдау кӕнӕм ӕдӕ куыд. Рауль дӕр ӕй мӕнӕ йӕхи корейӕ нӕлгоймаг куыд бакодтаид, афтӕ бакасти мӕнмӕ гӕсгӕ. Хиринджи мо кӕмдӕр дзорын домджы фехъуыстон, фӕлӕ мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди, мӕ кӕд уый дӕр уыди, уӕддӕр ӕй Мӕ хъуыды дӕхи алкӕмӕн йӕхи восприятие мой хорз Уиуыл журӕг нӕу, мӕ взӕр уыди, нӕ. Ойвӕй бакасти, интонацион дӕр нормально уыди, фӕлӕ ӕз журын, ӕз мӕнӕн зӕй нӕ исын ус. Мӕнӕн фӕсыди. Афтӕ дзӕбӕх у, конечно. Уый заргӕ нӕ уыдис, уый у ахӕм, куыд ӕй зӕгъон, фӕлтӕрджын адӕм нӕй хайадисӕгмӕ ӕмӕ уымӕ цӕмӕй радих кӕна ныхӕстӕ, акценттӕ сыл сӕвӕра, уый тыххӕй йын ахӕм формӕгонд рацыди, формӕгонд. Фӕлӕ ды шы зарыны кой кӕныс, Раулмӕ уымӕ ӕмхиц нӕу, фӕлӕ афтӕгонд рацыдис. Ӕз дӕуӕй дӕн райгонд. Ис ӕмзӕвгӕтӕ, ме мзӕвгӕ кӕй тыххӕй нӕ зонын, фӕлӕ ис самодостаточный мзӕвгӕтӕ, кӕд уыны Эднал хъӕуы. Ома шы ныхӕстӕджы тудын фаг вӕййӕм мӕсыл Эднал хъӕуы мӕнӕ. Бынтонӕй сок кӕнӕм, мӕнӕ пупури кӕнӕм, нӕ? Хаму фылдӕр сӕйраг джиу сӕмӕй ашы ныхӕстӕ родӕттӕ мад ӕд ныууӕй кӕнынц. Уӕйгонд ӕрцӕуы мад ӕд ус сӕмӕй сӕ удон бахӕццӕ кӕнӕм нӕ? Мӕ шы сплан кодтам, уый сарӕзтам. Уый хорз уыдис, хо, фӕлӕ ахӕм хъуыддагмӕ сӕ мидӕг ис. Херын куыд равдыстай дӕхи, иннӕ хатт дӕр афтӕ куы тыртындтаис. Иннӕ эфирты дӕр, иннӕ рӕстӕджы дӕр, уӕд дӕм фӕлтӕрджынад фылдӕр уыдаид, уыдаис тыхджындӕр. Махӕм абон ноджы тыхджындӕр уыдаис, ноджы. Уый хъуамӕ зӕгъон алкӕй цур дӕр. Фӕлӕ хомсы сарӕзта, уый мӕнӕн фӕстис мӕ зӕрдӕмӕ. Алодӕмӕн дӕр сӕ ивгъуыд ахсджиаг у. Ӕмбисондӕн ма афтӕ дӕр дзурынц, зӕгъгӕ, истори уарзын нӕ, фӕлӕ зонын хъӕуы. Уӕдӕ мах хызӕн чысыл нымӕц адӕмтӕ та сӕ истори зонын уӕлдай тынг хъӕуы. Нӕ истори зонынӕн дын стыр ӕххуыс у Иры поэзи дӕр. Уӕдӕ байхъусӕм радон хиадисӕгмӕ Дзабиты Алинамӕ. Галуанты Люда ирон чызджы монолог. Мӕ адӕм, уӕ разы лӕууын ӕз ныфсджынӕй. Мӕ цӕсгом, мӕ намыс, мӕ къухтӕ сыгъдӕг. Уӕ хидвӕллойӕ мын лӕвӕрттӕ нӕ домын. Ӕз минтӕй нӕ хъазын, нӕ дӕн ӕз хуыснӕг. Мӕ хорз фыды номӕй, мӕ мады цӕсгомӕй, мӕ Иры сыджытӕй ӕз бахордтон ард. Кӕй уыдзӕн мӕ дзырддаг ӕрмӕстдӕр рӕстдзинад, мӕ адӕмы хъысмӕт, сӕ фидӕн, сӕ цард. Ӕрӕджы нӕ Ирӕй ӕз балцы фӕцыдтӕн. Фӕндаггонмӕ бафарста, чи дӕ, кӕцон? Нӕ поезд сабыргай йӕ цыдыхай кодта, ӕз загътон мӕ мыггаг, кӕй дӕн ӕз ирон. Ирон чызг, Ирыстон. Нӕ фехъуыстон никуы. Фӕдисауи бӕлццон ӕмӕ мӕм нымдзаст. Мӕнӕн та мӕ зӕрдӕ фырмӕстӕй ыскъуыйы. Фӕндаггоны дзырд мӕм ӕфхӕрдау фӕкаст. Мӕхимид фӕтыхстӕн. Стӕй уӕд фӕкъӕрттӕн, мӕ ныхас уӕндонӕй ӕргомӕй зӕгъын: Ирон дӕн, скифаг алайнаг сылгоймаг, стӕй амазонкӕйы ном дӕр хӕссын. Ӕз зондджын сылгоймаг, Сатана, Ацырухс, Ацӕмӕзы уадындз Батрадзы ӕхсар. Нӕ мӕ зоныс ноджы, хуыздӕр мӕм ӕрбайхъус, мӕ ныхас дӕ зӕрдыл цӕрӕнбонтӕм дар. Ӕз дӕн Анахарсис, йӕ туг ӕмӕ йе стӕг, Македонский ӕмкъай Роксанӕйы сих, Ӕскифаг паддзах ус Тамаристӕн зонут, Нӕртон лӕджы арцтӕн йӕ фаты цыргъӕртих. Ӕз Невскийы ӕна, дыккаджы Боренӕ, рӕсугъд Бурдухан дӕн лӕджы ӕмсӕр чызг, Цӕрразон Сосланы ӕнусон сӕфт ингӕн. Къостайы ирон фӕндыр кады мӕсыг. Иссӕйы ӕхсаргард Чабӕханы тугӕй Советон Цӕдисы хъайтар дӕн ызгуыхт. Гӕздӕнты ӕфсымӕрты зарӕг дӕн хъарӕг, Ӕз никӕмӕй къаддӕр дӕн, ис мӕм лӕгдых. Балойы фӕбогъ дӕн, ӕз Кучиты Юрий, Ӕмбисонддаг фесты Вассойы ном кад. Ӕз уыдоны фӕдон, уӕ зӕрдыл ӕй дарут, Дудараты Верӕ, Гӕздӕнты Булат, Нафи дӕн, Хаджи дӕн, нӕ абон нӕ фидӕн, Мӕ цинтӕ, мӕ хъыгтӕ, мӕ бӕллиц мӕнӕн. Фӕндаггон, кӕд ноджы нӕ бамбӕрстай чи дӕн, уӕд та дын зӕгъдзынӕн рӕстдзинад хъыгӕн. Ирон фыд, дӕ мады фхӕрд ма бар мыггагмӕ, Ирон мад, дӕ хъӕбултӕн алолай зар. Нӕ Иры фӕсивӕд, дӕ фыды зӕхх хъахъхъӕн, Йӕ номыл-иу равдис лӕгдзинад ӕхсар. Нӕ ивгъуыдмӕ ногӕй, цӕй акӕсӕм абон, Цы йӕм уыдис хорзӕй нӕуӕгӕй йын ратт. Нӕ Иры куырыхонтӕ, рбадут ныхасы, Уӕ зондджын тӕрхӕттӕ, нӕ адӕмы цард. Ӕз дӕр уын ирон чызг, кӕм бабӕззон царды, Мӕ Ирӕн нывондаг мӕ хъару, мӕ уд. Нӕ фидӕны тыххӕй уадз басудзон арты, Ӕрмӕст-иу мыл хъарӕг иронау кӕнут. Оксоно, цыдӕр тынг лӕмбынӕг куыста. Дӕ зӕрдӕ фӕцыди. Тынг, тынг фӕсыдтӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Сагӕй дӕр мӕнӕ йӕ фӕндаггон куы бафарста, уӕд ӕм куыд хъыг фӕкасти, нӕ зоны Ирыстонмӕ, нӕ зоны ироны. Ӕви мӕнӕ йӕ йӕ зӕрдӕйы куыд хъыг ӕм фӕкасти, куыд нӕ зоныс мӕнӕ Скъучиты Юрий, афтӕ дӕр. Тынг дзӕбӕх уыдтӕ, тынг. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди, фӕлӕ ӕз гыццыл ӕндӕрхуызон осымзӕвгӕ. Мӕм афтӕ фӕкасти, ӕмӕ йӕ ос мӕнӕ кӕм сӕ райдыдтон нымайын, уым сӕ ну, нӕ зонын, Григорий мохта мам афтӕ мӕ мзӕвгӕтӕ дамысты, куыддӕр сӕ уирозмӕ куы загъта мӕнӕ уый мах сӕмӕ ссӕуӕм, йӕхӕдӕг дӕр ӕй зыдта, кӕсыдӕр эфирмӕ бон урымысунынӕй. Уым хъуамӕ уже актерский сыдӕр дӕр уа, мол сыдӕрджы хъуамӕ уа. Мах уымӕ ссӕуӕм. Ӕрмӕст ныхосӕй нӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхӕдӕг ыл зыдта, мӕ йӕ куы фено, иннӕ рох та дӕхӕг нымыстид. Сай тыххӕй журын. Ӕмӕ мӕнӕ цӕ кӕм райдыдта, уым мын кӕмдӕр зынц куыд офтӕй иу эдыл райдыдтой сӕвын. Мӕнӕ сыноп урсиста, рост, Фӕлӕ ӕз зӕй гыццыл ӕндӕрхуызон сорыстой мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ бон спор кӕнын нӕу, йӕ наставникынӕй куыд сорыста, афтӕ у. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди тынг, нӕуи у тынг курдиатджын чызг, мӕ бон ӕй у зӕгъын ӕргомӕй. Алина абон уойӕ хорз уыди, ӕрмӕст ӕй тагъд кӕнын нӕ хъуыди. Иннӕ сывӕллӕттӕн куыд зыдтон, мӕнӕ нӕ коллеготӕн афтӕ хъуамӕ тагъд кӕнынджы нӕ хъуыди, хофт-хофт амодӕн кодта. кодтон, фӕлӕ мӕ райдыдтой анчоттӕ. Нӕй, фӕстагмӕ хъуыдис, уымӕн мӕ йӕ формӕон тӕккӕ зӕгъӕн, сӕрӕджы хъуыдис, мӕнӕ куыд жырдтам, афтӕ Алинарыста йӕ. Ерын дӕр джӕбӕх уыди. Тынг мӕнӕ ӕмзӕгъдыл дӕр бӕрӕг уыди, абон пӕт хуыздӕр ӕмзӕгъд фӕтчигӕн райстай. Фӕлӕ усе сӕрӕджы хъуыдис усе уӕззау ныхасӕй, усе нымахъом адӕмӕй ракуырдтай хатыр ахӕм хуызы. Уыма ӕз ам хафтӕ мӕ хафтӕ. Хъуамӕ сын хатыр куыд исынц, хъуамӕ сын ӕй бамбарын кодтай, ды чи дӕ, мӕ дӕ Ирыстонмӕ сӕстӕй кӕсыс. Ӕстӕй хъуамӕ рахызтаиккам гыццыл юмормӕ. Ӕрӕджы мӕ иу сӕнтдзӕф куыд бафарста, ӕз ын хъуамӕ уый разурон. Мӕ уый сорста, ӕви? О, фӕлӕ ноджы ирддӕр арӕзта. Ӕстӕй йӕ усы сӕнтдзӕф куыд бафарста. Чи дам? Мӕн ӕз дам загътон ирон. Мӕ та мӕстӕй усы ӕдӕле къуырма фӕрсы ирон. Уый чи? Ерын ма гӕцӕлды фӕлӕу. Ӕз сӕмӕ журӕн уый сарӕзта иууылдӕр, мӕнӕ Оксана дӕр бахахх кодта уышы эттӕ зӕндис. Ӕстӕй тексты мидӕг ис ӕфхӕрдау дам мӕм фӕкаст. Ӕфхӕрд адӕймаг та мӕстджын у. Ме мро мӕсты дӕ, ме зӕхх хӕтӕл фӕхуыстай. Гӕнӕнимӕ уый ма хъӕуы Балу куй кӕм кӕсум дӕр Нӕй, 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 ӕз зон журын. Мӕнӕ панорастающая райдыдтой мӕстади ма гофтӕ райдау журын. Ӕз мӕн офтӕ хъус мордӕ. Мӕнӕ ды мӕнӕ зоныс мӕ то есть ждёви хави нарастающая сарыстай. Уӕд быдай тынг. Мӕ нитхӕгтӕр ӕви тыххӕй. Мӕнӕ поезд яшыды кодта, ӕстоф ӕрмӕстӕй. Дӕхи нӕ фехсджынӕ, нӕ зонгоди могыл. Уый нӕ хъуыды ӕнфыстаид. Уым характер. Нӕ поезд та сыды хай кодта. Цъускай, цъускай мӕстӕй гудок уасын райдыдта мӕ хъустӕй пъар кӕны. Зыдта мыл нӕ. Нӕ уый хорзыдта, истӕм джӕбӕх характер, кӕй лӕбурыс, кӕй гӕпп кӕныс, уышы сӕвгӕдоны уый сӕвгӕ. Людо ӕмдзӕвгӕтӕ дыл тынг фидауынц. Байхъусӕм Цоциты Давидмӕ. Иван Крылов. Ӕмбисонд, хӕрӕг ӕмӕ булӕмӕргъ. Хӕрӕг дын булӕмӕргъыл фембӕлд ӕмӕ йын загъта: Байхъус-ма, мӕ лымӕн, цӕй, куыд дзурынц, афтӕмӕй, ныззарынмӕ дӕ хуызӕн нӕй. Фӕнды мӕ мӕн, куы фехъусин дӕ зарӕг, дӕ зардӕн уӕд мӕхӕдӕг аргъ скӕнин. Нӕ булӕмӕргъ уӕд байдыдта ӕвдисын йӕ дӕсныйад. Йӕ нӕртон минмырон хъӕлӕсӕй ныхсид кодта, ныззарыд, куы-иу фӕлмӕн фӕсабырдӕр йӕ зарын, ӕмӕ-иу уадындзы зылангау дард кӕмдӕр фӕцыди. Куы-иу лыстӕг, лыстӕг хӕсгӕйӕ къохы уый фӕпырх. Сӕуӕхсидты йӕ уарзон зардмӕ уӕд Ныкъкъуыстой дзыллӕтӕ, ныкъкъуыста ӕрдз. Ныссабыр дымгӕ, банцадысты мӕргътӕ, Ӕрӕнцадысты кусгӕйӕ рӕгъӕуттӕ. Йӕ улӕфт цингӕнгӕ ныссабыр кодта фиййау. Ӕрмӕст ма-иу фӕхудти чызг фиййаумӕ. Нӕ булӕмӕргъ йӕ зард фӕци. Хӕрӕг уӕд зӕхмӕ сарӕзта йӕ ных. Ӕцӕг, сдзырдта уый, бӕззы, бӕззы дӕ зарӕг. Ӕнкъарддзинад уый не руадздзӕн лӕгмӕ. Фӕлӕ хъыгаг уый, кӕй нӕ дӕ зонгӕ, нӕ уасӕгимӕ. Уаид уӕд дӕ зард цыргъдӕр, хуыздӕр, куы сахуыр кӕнис йемӕ иу чысыл уӕддӕр. Мӕгуырӕг булӕмӕргъ! Цы уыд йӕ бон? Куы фехъуыста цӕхӕраджы тӕрхон, уӕд ӕфтугъы сӕрты фырмӕстӕй атахт. Хуыцау, ды ахӕмты тӕрхонӕй бахиз мах дӕр. Ӕмӕ Давид куыд у? Мӕнӕн Давид мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Херын чи фӕнды, фӕнды, фӕлӕ Давид мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди тынг. Бузныг, Давид. Давид булӕмӕргъ сӕмӕлтохти. Загъта. Чудом ненормальный уыди, хо. Ницы зары, хъохъо кӕны буц. Уымӕ дам сохур кӕ. Ды дам... Ир ды булӕмӕргъ дӕ мохто. Мошджытӕ. Кӕрчытӕ. Давид, дзӕбӕхӕй разырдтай. Ӕмӕ нӕ дыл ахӕмтӕ дӕр тынг фидауынц, тынг. О, мадам, мадам уасӕгмӕ сохур кӕ. Дӕ сӕрӕмон бирӕ. Сысплан кодтам, исарӕзтам, радӕтта йӕ бон сасу куыд у, уый. Ӕрмӕст дӕ хъус ӕрдарын хъӕуы се къӕм дамгъӕмӕ, къӕ. Уӕддӕр иронау журӕм, нӕ зӕрд. Йӕ фишкӕ. Зӕрд ӕмӕ мах алы дамгъӕйыл дӕр тох кӕнӕм, нӕ вӕййы фиппаинӕгтӕ ма уым дамгъӕ ныхъуырдта, исдӕртӕ-исдӕртӕ. Сомбон дӕ хъауджын ирмӕстом нӕ. Уый хъуамӕ журай. Усы кары нӕ дӕ, цӕмӕй дӕ бонӕй нӕу журын. Фӕлӕ афтӕ сахуыр дӕ. Хъыгагӕн, усы тенденци сӕ ӕрмӕст дӕуӕн нӕу уый. Алхатт нӕ фӕлӕ кӕддӕрты схауд. Мӕ уӕд дӕр афтӕ уыдысты, мӕ сӕ тыххӕй сахуыр кодтон къӕжурын. Къӕжурын ис. Сывӕллоны идӕй дзогӕй мо журын бойдон. Мӕ сӕ хъӕуы кусын. Нӕй хорзыдтӕ, Давид. Се хъуыдис ви радӕттай стет сывӕллону ӕмзӕвгӕдӕй сахуыр кӕны виппайды. Афтӕ хъӕуы, афтӕ хъӕуы, хъусгӕ дӕр джебӕх кӕныс. Ирыстон хъӕздыг у йӕ код ӕмӕ йӕ ном бӕрзонд чи систа, ахӕм фӕсивӕдӕй. Телепроект «Дзырд» дӕр сӕрыстыр у йӕ раздӕрофон уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ финалисттӕй. Бирӕтӕ дзы разындысты тынг ӕнтыстджын. Йӕ дыууӕофон уӕлахиздзаутӕ та ӕнтыстджынӕй ахуыр кӕнынц Уӕрӕсейы иуыл хуыздӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Ныфс нӕ ис, ӕмӕ оцофоны ходисджытӕ ноджы ӕнтыстджындӕр кӕй разындзысты. Байхъусӕм Тедеты Эрикмӕ. Ӕмдзӕвгӕ Нӕ кувын нал хъуысы Хуыцаумӕ. Нӕ кувын нал хъуысы Хуыцаумӕ. Рӕстдзинад мах ӕхсӕн мӕлы. Кӕсӕм, фыццаджыдӕр ӕхцамӕ. Мӕ махӕй чи хуыздӕр цӕры? Ирӕттӕм никуы уыдис афтӕ, цӕмӕй ӕнӕгъдау цард кӕной. Тырныдтой хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, Хуыцауы раз сыгъдӕг куыд уой. Ныр та ма кӕс мах цы кусӕм, хӕлӕг цардӕй кӕнӕ фӕллой. Иронау горӕты нӕ дзурӕм, кӕнӕм кӕрӕдзийы фыдкой. Ирон фынгӕй цы скодтам адӕм, куыд уӕм кӕсы, уый раст кӕнӕм. Нӕ гуыбынтӕ арахъхъӕй фсадӕм ӕмӕ хуыздӕр цардмӕ бӕллӕм. Мӕ зӕрдӕ ницы хуыз нӕ сӕтты, фӕлӕ йӕхимидӕг зӕгъы: Мӕ уарзон Ирыстон фесӕфы, фыдӕлты кадыл ма хӕцы. Боксоны хъусӕм дӕм, дӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыд? Алон Мейрик сӕ куынӕ мӕнӕ сагай лӕгтыл ралӕуджысты. Ада рахызти мӕнӕ мом саубыны хыл фӕкодта хистыты дом лӕтъӕрут. Ха? Бамбӕрстай сӕ тӕжырдтай? О, мӕ хо, тынг раст ныхӕстӕ Джимми, тынг дзӕбӕх разырдтай. Мӕ тынг дзӕбӕх лӕппу дӕ, мӕ ма афтӕ кӕсы. Дзӕбӕх лӕппу дӕ? Дӕхи дызӕрдыг кӕныс джах лӕппу дӕ ӕви взӕр лӕппу дӕ? Афтӕ дарат. Нӕ донмӕ хъост кӕнын, чофтызых. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Эй, модӕмӕ кӕсы сценӕйыл рӕхсы. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Гри, дӕхӕдӕг та цы зӕгъдзынӕ? Ӕз дӕр сӕмӕ бирӕ можунунд хӕзӕждӕн тынг хорз уыдис, сплан кодтон мисорстом, фыццаг ӕндӕр характерыл ӕрстом сымзӕвгӕ. Тохгун дохтур. Мӕ чидӕр зӕн фӕйвӕнгъӕл местей мӕ ахӕм форма ма ракодтам. Уӕддӕр гыццыл лӕппу дӕ мӕ ерын випподгӕн слӕммӕс дӕр схъӕл ныхӕстӕ кӕнӕ ӕмӕ кӕд уын ирон адӕм нӕ пълан хуындысты, нӕ пълан ныхӕстӕ. Чи сы корис, уый уый зырдхъумӕ кӕна, ушы форма местей цъусгай афтӕ куыддӕр уыдзӕн йӕхи карӕнӕй разырдта йӕ хъуыдытӕ, кӕй тыхсы, ахӕм уагмӕ кӕй сӕвӕм, стӕй хъӕр кӕм райдыдтой дӕр сӕмӕ зӕрдӕмӕ уазмӕ усы ныхасыл, усы фарстыл хъӕуы хъӕр кӕнын, хыл кӕнын алкӕмӕ дӕр. Хорз уыдтӕ. Байхъуыстам хъодистӕм иуылдӕр. Ныр та бузныг зӕгъӕм импульс азаводӕн нӕ сӕйраг статуэткӕнӕн кӕй аразынц, уый тыххӕй. Еныр ма хайадисджытӕ сценӕмӕ рахизут. Собны котойы дӕн. Тынг хъуыды кӕнын, фӕлӕ дарддӕр мемӕ бакусдзысты Дриаты Милена мӕ Бокоты Арсен. Оксана, ды дӕр нын сӕ сроргом кӕн. Нӕхъӕн къулӕвӕрды процессы рӕстӕджы хъуыды кӕнын мӕ мӕнӕ хирын дӕр нымонӕ зонын кӕй кӕй фӕлӕ джындӕр гӕнӕн нӕй. Чифӕнды ахауа, Азӕмӕт уа, Милена уа, Диана уа, Сослан уа, алы хатт дӕр ӕй журын, сӕ сӕстытӕм кӕсын дӕр мын зын вӕййы, сывӕллӕтты уарзыс, сывӕллӕтты кӕркӕрӕзил сахуыр стӕм, мӕн зӕгъды нал сӕс, тынг зын мын у, сыппор дӕр мын тынг дзӕбӕх стут, фӕлӕ джындӕр гӕнӕн нӕй, мой зӕгъдохой конкурс у, ӕмӕ хъуамӕ равзарон искӕй. Хъыг мӕ чи фӕуӕд, алкӕмӕ дӕр уа хатын, иуылдӕр уа ӕмхуызон уарзын, фӕлӕ джындӕргӕнӕн нӕй. Дарддӕр асӕуджысты Азӕмӕт. Ӕмӕ Милена. Гри дӕр цыдис. Иры мын тынг зын у сегӕй дӕр. Уымӕн мӕ уирозмӕ ӕмбӕрстон чи, фӕлӕ херын не мборын. Мӕ орозмӕ мын уыди тынг ӕнцон, уымӕн мӕ бӕрӕг уыди. Зыдтон ӕй, чи куыд куыста, ходун та иуылдӕр сыдысты, алчидӕр тырныдта, алыхуызон дӕр сты. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, чидӕр Тодемо куыддӕр тохъуыды кӕны, чи кӕимӕ тухы кӕй рохизын кӕнӕм ходунимӕ, куыддӕртӕ, чидӕртӕ вӕййын бойдауы. Мӕ Кӕй ма равзарун, афтӕ зӕгъӕм, уыдон иу хъуамӕ бамбарой, не зон, ныфсмӕ мӕ ничи фӕхъыгджыни. Нӕ мӕ фӕнды Уӕ никӕй фӕхъыг кӕнын сӕгӕй. Нӕ мын ис никӕймӕ офтӕ зын, уӕ мӕ випподгӕн зогътун. Фӕлӕ сымах усы джах сывӕллӕттӕ стут, усы нӕ иннӕтӕ дӕр джах сывӕллӕттӕ сты, уым ныхос дӕр нӕй алцӕмӕй дӕр. Ӕз куысты мидӕг журн, ӕз проекты мидӕг журн. Тынг рӕхсут. Ерын афтӕ куы зыдтон, ӕдӕ иумӕ дӕр нӕ сывӕрдтой. Нӕуи. Фӕлӕ сӕрӕй йӕ нӕ зоныс, чи сӕ куыд уыджерис, нӕ мӕсти. Стӕй сӕхи адон равдыстой дзӕбӕх. Эрик хизы уизунӕн дарддӕр. Рухсурдӕ. Вабурмӕ ном загъта. Алина. Ошырдӕм рошыд. Мӕнӕ Раул ошырдӕм. Тынг дзӕбӕх талантливый лӕппутӕ стут тынг. Мӕ стут тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Афтӕ мын мӕнӕ журын афтӕ сӕгӕй. Зын мын у сымах кӕй хъӕут, уый. Фӕлӕ арабар-бабар кодтон мӕ афтӕ у. Никӕй дих кӕнын. Нӕдӕр афтӕ зӕгъӕн сымах ӕвзӕр дӕр стут, къаддӕр стут ӕви цыдӕр стут. Фӕлӕ афтӕ рауади, дыууӕ хъуамӕ равзарон. Мӕ хадун афтӕ, афтӕ рауади. Организатортӕ та сӕ барӕй спайда кодтой, ӕмӕ Рауль зоы проекттӕ. Сымах ма розӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы тынг стыр куыст, ӕмӕ гӕсгӕ студийы иумдзӕгъд сын балӕвар кӕнӕм. Телепроект «Дзырдтобон» йӕ куыст кӕронмӕ бакодта. Нуккъуыри уыдзӕн ӕрдӕгфинал. Ӕмӕ том ӕмбӕлдзыстӕм. Ныр та хӕрзӕхсӕв.